Cov phooj ywg, yus lub neej ces yus yeej txom txom nyem ces thaum yus txiv xya rhe yus los ces yus txiv tias me tub, kuv yeej txom txom nyem, kuv muab tsis tau yam tsis koj, koj lub neej ces kuv tsuas yog npaj tau tus nyab rau koj xwb, koj yuav hlub hlub nyab thiab ces neb rau siab ntso mus npaj neb lub neej, lwm hnub kuv laus kuv thiaj li tau kev tuaj thiab, nej thiaj li tu tau rau kuv yav laus os. Tsis txhob nkees nkees, sawv ntxov tseem cev, qaib qua lawm ces tej nyab sawv los ua tshais ces yus yuav sawv los tu vaj tu tsev, nrog zov tej me tub me nyuam, nyab tau tshais siav noj zog pluag tshais tas ces yuav mus npaj lub luaj qoob. Yus niag Hmoob toj siab ces muab ib pluag noj tas, yuav mus npaj lwm pluag tsis txhob nyob nyob no ces yus txiv hais li ces yus tseem pw los yus yeej ua npau suav tub toog. Muaj tej thaum yus pw txog ib tag hmo los yus tsim dheev yus tias ua cas kuv niam ho yuav tsim tau lig, cas ntshe tsam sawv ntse luag tej mus ua qoob tas lauj no tab yog npau suav xwb. Thaum yus tsim los no ib tag hmo xwb, yus muab lub teeg tsoo saib zoj no cas nyuam qhuav 12 teeg tej. Ces xav yus tias nyuam qhuav 12 teeg xwb sub sav yog kuv npau suav xwb. Tej thaum yus ho pw pw, yus ho npau suav tsis zoo ces twb yog npau suav xwb kab yus tias kheev lam yog npau suav tsis no tab yeej yog npau suav xwb tiag. Ces yus yeej nco ntsoov yus txiv cov lus ntuas cov lus qhuab qhia yus lub neej ces yus yeej nco ntsoov ua hnub ua hmo. Tab nyias laus nyias tas es yus tsis zoo muab qhuas thiab muab qhia rau yus tej txiv tias, txiv, kuv niam niaj hnub nco ntsoov koj cov lus os, yus tsis zoo muab hais xwb. Ces cov phooj ywg, tes nej ces ua cas kuv ces kuv lub neej txom txom nyem ces kuv yeej niaj hnub tsis pom qab mus noog leej twg ces yus txiv hais li cas ces yus yeej yuav li ntawd xwb os. Yus mus noog luag los tes xyov luag puas qhia yus cov phooj ywg. Luag tej ces luag muaj neeg qhia, yus ces yus noog.